Oyente, bon tardi. Un felis siman pa tur nos hendenan, nos sponsornan, Boris y Feliciano, Erika, Renny, tur hende. Y esnan cu a come caba bon probecho, esunnan cu ta come ainda, bon apetit. Awe mi ta bay tin dos invitado caminda cu nos ta bay papia over di softball cu e autonan chikitu cu bo ta traha cu nan cu remote control. Nos tin for di Merca Eturel Nicolas. Eturel, nos ta cla cu bo por a yama nos pa nos bay den aire pa nos por combersa Kon a bai i kon ta na Merka. Verder mi tin ku bisa ku mientrastante ku mi ta wara e truel yama, mi tin ku bisa ku ayera kampeonato a ranka sali di futbòl a ranka sali kaminda ku Uruguay ta sali di porta grandi, Uruguay a sali riba un bon pia kaminda ku e ta hinka seis gol i el a permití dos kontra ariba Peru. Caminda cu ya Peru tambe a haña diferente oportunidad, pero e no a sabi di probecha di nan, por ta e score por a sali un tiki mas, laga nos bisa cuater, seis, ya, ma pero Uruguay a sali di porta grandi y esey ta buta cu Uruguay ta riba bon caminda y mi tabata tin un dos dia pasado, ayer, mi ta corda precies awor aki. Ryannan ta takinanan di Uruguay, Shermaine ku ta mi ta kòrda nòmber di e kolombiano, e kolombiano boneriano ke men di kaminda ku nan a konta hopi kos di Uruguay kon Uruguay ta bai Colombia etcetera i esei nos nan tin fundraising tambe pa e muchanan por bai. Ami ta bisa tur hende koperá ku nan pasobra Tòg ta kos pa bon kousa, nos ta kita muchanan fe riba kaya i esei ta e e kos di mas miyon ku ami ta haña ku nos por hasi pa nos muchanan. E t'ei? E ta na liña? Oké. Eituriel, bon tardi. Konta nos. Konta nos ku bo biaha na Merka, ku bo ku bo kompetensianan, ku bo me komprende bo a sali numero uno, konta nos kon a bai. Felis tardi. Ta mainta ainda. Si, mi ta ei. Aha, bon. Awor si nos ta skucha bo. Ok. Felis siman, bon tardi. Danki. Korekto, korekto. E weekend aki tabata un weekend pisa, pero satisfecho. Mi a sali for di djaluna siman pasa rumbo pa Merka, kaminda mi a bai kompetí na California, Perris. Den e off-road fifth scale. Antobra na final ayer anochi mi a logra bai ku e titulo numero uno den e off-road rookie. E ora ei bo ke men di esei tabata Un kareda òf e ta laga nos bisa diferente kareda anto bo ta formulá punto anto esun ku kaba ku mas tantu punto esei ta e kampion. Kon esei ta bai? Konta nos. E e idea ta bo tin yen kategoria dus na final mi a skrijf in pa tur sinku kategoria ku mi ta por. Mi a bai ku un un one eight scale buggy electric ku ta un un auto un tiki mas chikitu ku ta kore riba bateria. Einanan mi no a logra sali ku e titulo. Mi a bai ku un buggy ku ta manera loke tin riba e potret. Ta kore riba gasolin. Anto bra mi ta tin difikultat ku e auto. E trek e cancha ta hopi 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 con bisa e no ta e no ta duna bo chance dus bo bo mester echt drecha bo auto e truck si mi a logra chune cu el a logra haci su trabou. Ku e truck mi a kore tres klase tambe, den rookie, 40 plus i truck tambe. Dus mi a pusha pusha pa kore tur e kategoria ku mi ta por posibel pa asina mi hisa mi chèns pa gana tambe. Ya, ya. Esei ta nifiká ku bo ta kore tur e den tur e kategorianan i ta nifiká ku bo tin bo mester ta tin hopi preparashon, hopi momento, hopi ora bo ta dediká na e pa e karedanan aki. Kuantu ora asina bo ta dediká òf kon bo a dediká bo tempu na tur e dianan ku bo ta einan pa e karedanan? Pa yega e lugá bo ta sali fi Boneiru bai Miami, anto bra Miami bo ta sigui bai direct na San Diego, California, kaminda mi ta topa un par di amigu ku ta bai yuda mi pa nos kore yega na Perris, California. E lugá ta dos ora for di San Diego, dus konstant bo ta purbando di yega bo lugá. Caminda cu e torneo ta. Nos a yegi na nan djaweps. Bo ta bringa cu jet lag paso e diferencia di ora ta patras. Dus bo tin cu, si, bo tin cu echt focus, sosiga bon. Paso ora e torneo aki cuminsa no tin sosiego mas. Ora bo cuminsa traha riba tur e autonan. Drumi nochi lat, lanta trempan, borde riba dje, pasobra e e regel tambe ta, e e golden rule ta, si abo kore bo outo, e siguiente kareda abo mester subi e tereno bai yuda. Ke men, anto si bo tin sinku seis outo, anto bo outo daña, bo mester zorg pa bo tur hende fonan of un mekaniko bai drecha bo outo, dus konstant bo ta bezig. Di ocho ora i meinta te ocho or djanochi. Bo sa dikon mi a hasiba e pregunta ei? Pasobra mi a mira riba e potretnan ku video ku bo ta manda pa mi pa bo si Boneiru, kaminda ku mi ta mira, bon ya, mi ta purba schets e situasi pa nos oyentenan por sa mas of menos ta kon. Bo ta haña tin manera un parkeerplaats grandi, esei mi ta bisa, anto tin hopi stand. Tin tentnan, anto boy kada tent mi ta mira un un pais of un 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 is den e kaso ki isla Boneiru. Anto esei maya hopi great ta p'esei mi ta puntra bo kuantu ora so mi ta mira nan konstant ta drecha e outo kaminba firma kon kon e e setup ei ta ke men di kaminda ku bosnan ta ta ei. Mi ta hunto ku Chris Schaefer ku ta di DRT California. For di tres aña pasá ya nos a topa formulá un un amistat. Anto nan a hinka nos komo Boneiru bou di nan alanan. Anto bra asini nos a nos por bai eigenlijk sigui bai dilanti. Kaminda ku Bo bo ta set up bo luga, bo ta drecha bo autonan, chune, limpia, anto ya, cada rato un cos ta kibra. Ora e careda cuminsa, e track ta hopi bon, pero ora auto keda core constant, nan ta keda coba, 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 e ta bay haci, e ta hisa e dificultad pa pa bo manubra bo auto door di e parcour. Ok. Tende. Tende editorial. Bo so di Bonaire a biaha of bo a biaha cu mas hende? Pasobra bo papia di amigo, bo a bisa un parti caba tin uno di California, pero di Boneiru mes ta bo so of bo ta cu mas hende? No, e biaha aki si mi so a logra bay. Mi a purba di wak mas hende, pero nan tur ta tin nan cosnan di haci. Anto bra e ya. Mi mi di mi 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 ke sera e aña ku e evenemento aki pasobra esaki ta esun e final, esaki ta esun grandi. Sí, sí. Kuantu pais tin ta partisipá den e toernooi aki? Pa mi hinkele den pais mi ta mira euri mi tin Mexico, Merka mes, Canada, to ku Boneiru. E ora ei bo ta Abo bo ta partisipá bou di un bou di un federashon otro ku no tin ke men di ku no ta nada di Boneiru? Mi a akinan e ta habrí, keme bo no mester ta afiliá. Si bo tin un outo anto bo por yega na e lugá, bo ta kore. Na esakinan no ta masha estrikto, pasobra tin otro karedanan si ku bo mester ta bou di un afiliashon. Pero akinanan mi a hasiel e gewoon bou di mi, ya, mi mes forsa. E ta habrí. E ta habrí, si. Ok, ok. Awor aki bo ta prepará, preparando pa check out pa bai, unda bo ta bai? Mi ke bai kas bek. Ah, ah, bin kas bek. Ke men di, awor bo ta sali for California, kon bo ta bula bin kas? Awor aki mi sala ta ondersteboven. Pasobra awor ki tur kos mi ta tin drecha nèchi mi tin por bin hinka bek den maleta. Ya, bo tin ku plama e outonan. Mi ta sali for di Perris. Perris ta P-E-R-R-I-S. E zona manera Parijs, pero ta Perris, California. Mi ta sali ku un outo bai direkshon di San Diego. Mi ta bai topa Chris nan bek. Tur hende ku a yega bin akinan nan hopi di nan ta bin ku nan mes trailer, nan nan kasnan riba wiel. Si, si, si. Anto bra ora nan kaba ta bin kara hinka tur kos, anto nan ta kore binti kuater ora bai kas bek of seis ora bai kas bek. Anto anto ami ta ami ta kore dos ora bai San Diego, keda drumi, anto mañan mi ta check out pa nan hiba mi airport rumbo pa Boneiru. San Diego a Miami, Miami Boneiru. Ok, Miami bo bin rechtstreeks Boneiru. Ok. Si, un, un, ta anochi mi ta yega djarason mitad di tres. Ja, ja. Bo ta, bo ta move ku avion, bo ta move ku tur bo autonan of bo ta, nan ta bai ku barku anto bo ta bai topa nan kaminda ku bo ta? No, mi ta move nan ku avion. Ku avion, ok. Si. Anto kada bia mi move ku nan ta tres, kuater maleta. Ta kuater shen dòler kaba. Ja, si, si. Mi ta komprendé. Ja, awor aki, si, ke men, ke men di despues di awor aki, ki dia mas bo lo bai tin un, un, tin un evento asina aki ku bo ta bisa mi ta bai e atrobe? Ke men di fuera di esun di e weekend ka pasa ei. Pa otro aña tin dos riba Planning. Kalender ku mi lo tin ku kis, so mi lo mi lo kis uno pa otro aña. E lo bira òf Las Vegas òf De Deur ta trobe na Perris, California. Ok, hopi great, hopi great. Bo sa kiko ma mi ora mi ta wak e videonan mi ta gosa manera mi ta bisa den e programa aki tur ora mi a mira na bo stand kaminda ku e bandera di Boneiru ta habri ke men di ken ku pasa einan mi a tende nan bisa this is Bonaire anto mi ta bisa hey great e kos ei mi gusta masha tantu mes ku bo ta benta menta nomber di Boneiru bo a komprende? Dus esei kon bo a yega na e idea pa habri bandera? Pa duna bo un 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 voorbeeld, mi ta tuma na pamfleta na toeristenbureau, kaminda mi ta parti nan. Anto e great ta ku e biaha nan sa na unda Boneiru ta, anto nan ta asta plania pa bin vakansi. Dus e koki no ta wega. Bia pasa mi a duna dos hende a yega Boneiru sopresa mi. Sí? Dus e e e e ta yuda. Tin uno ke bin ku ku boto, krusero. Sí. Dus zo en zo, nan tur haña nan badge, e e e kos pa pega riba e maleta, nan haña nan pen, nan sleutelhanger. Dus. Hopi great, hopi great, hopi great. Verder, kiko mas bo tin di bisa nos pa nos kaba ku e entrevista? Aki nan mi ta, si bo tin un meta, anto bo ke bai p'e, bo tin ku gewoon hasiel e. Bo ta gana tur dia. Esei ta hopi great. Ku bo por a gana den tur e pais grandinan i sikiera ta den un di e kategorianan. Dus esei ta hopi nice. E ora ei, ei, Editorial masha masha pabien. Anto bo ta yega Boneiru ki dia? Dia djarason ho? Djarason mitad di tres. Djarason mitad di tres ku American Airlines. Korekto. Ok, awel. Ok, bon, e ora ei mi ta desea bo verder goeie reis manera nan ta bisa. Anto pabien ku bo logro, ora bo yega Boneiru nos ta sigui amplia over. Kora, tuma kontakto ku mi, bo mesa nos ta sigui e ora ei. Bon? Awel bon Rey. Ok, masha masha danki pa bo. Ok, chao. Thank you. Bye bye. Esei tabata Eturiel Nicolaas kaminda ku el a partisipá na Merka den e kareda di outonan chikitu. Nos por a tendé ku su logro, el a sai na promé lugá den un di e kategorianan. Anto, ya, anto mi ta kere tin un disiplina tambe kaminda ku ne ta bisa ora ku un outo daña riba e e. Riba e ban, e ban bo ta haña ku nan tur tin ku yuda pa tene e ban nèchi pasobra ta nan ta esunnan e akteurnan ku nan tin ku hasiel. Anto e kos ei mi ta haña hopi bon. Nèchi pa tur hende ta traha huntu. Union ta hasi forsa. Oke, shonnan, mi tin un mucha muhé aki. Masha dia mi ta ke tine den programa, mi ta tine na Hulanda tambe na telefon bia. Pasobra mi a bisa ku awe mi ta Mi ta preferá papia riba otro deporte paso mi a haña den komunidat hopi hende ta bisa tur kos ta futbòl futbòl futbòl. Awèl, m'a sòru pa awe ora mi a haña e hendenan aki mi di nò, bingo pasobra nos ta papia over di di outo, karera di outonan di di gas ku ku bateria etsetera ku bo ta traha kuné ku asta bedinden. Anto Esaki awor aki Pacheco bo ta scucha mi? Awor nos ta papia cuen di softball un tiki pasobra mi tin un mucha muhen cu a sobresali pa Boneiru tanto na Merca, Hulanda, unda mas. Bisa bo nomber, mi ta bisa su nomber, introduci bo mes anto. La sera konosí ku tur hende ora, òf ta tur hende sera konosí ku bo. Ban, hisa buta. Bon tardi. Bon tardi. Tamisha Charles. Ya, that's me. Sí, no? Ok. Bon. Tamisha, bo ta un softballista. Sí. Un softballista, kon grandi mi por bisa, abo tin bisa kon grandi bo ta? Pasobra si ku mi mira riba Facebook i mi ta wak bo kosnan i bo sa ke mi ta tin Ann Hart, ku ta mi famia por sierto, den programa el a papia masha hopi me di mi sa ku bo a skucha e programa ku Ann Hart ta tabata den e programa aki, el a kore bin dera su wela. Anto m'a logra hañ'é ki den nan. Dus el a konta mi masha hopi ku ke men di mi sa algu. Bo sa kiko mi a haña hopi great kaminda ku e parti kaminda bo bai Merka. Konta òf laat mi sa konta nos kon bo a kuminsá. Bo a nase na Boneiru tòg? No, mi a nase na Sint Maarten. A na Sint Maarten, Sí. oké. Ma djei bo a bai Hulanda. Oké, e trayektoria mi ke bo kont'é pa nos. Well, mi a nase na Sint Maarten, bin Boneiru, pero mi a bai, mi kisa ku dos aña mi a bai Hulanda, òf ta tres aña, tres aña, kuater aña mi a bai Hulanda. Anto nos a tin manera un toernooi na skol. Na na Boneiru? No, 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 na Hulanda. Nos a tin manera un toernooi. Anto for di e dia ei, mi kisa dos siman despues di e toernooi ei, mi a kuminsá hunga sòftbòl. Na Enschede pa Texon Tigers. Despues na 2010 mi ke sa nos a verhuis bai Rotterdam. Anto einan mi a kuminsá hunga ku Jong Oranje. Ta tin manera un stichting di tur hende di regio Zuid-Holland. Anto mi a kuminsá hunga ku nan. Fo'i einan mi a kuminsá ku Jong Oranje. Anto asina mi a kuminsá ku coach Het tambe. Pero bo ta bisa asina bo a kuminsá ku Jong Oranje. Sí. Mester ta tin un proseso ku bo a yega Jong Oranje. Ku e proseso ei kon e tabata? Ke men di bo a wòrdu di skòl dor di ken? Well, ya. Kon bo a yega Jong Nunka mi Oranje? no nunka mi no a mira e coachnan bin personal pa scout nos, pero Mi ta kòrda ku mi mama a haña un uitnodiging den email pa e muchayònnan ku tin na Hulanda, enton ku blijkbaar nan a mira, ami mes no a mira e hendenan, pero nan ta tei blijkbaar, enton Asina mi a haña un uitnodiging, anto nos tur a bai tryouts. Mi ke sa e tryouts tabata manera dos ota tres dia largu. Na Bussum nos a bai tryouts, anto for di tryout ei mi ke sa binti mucha a sali, anto mi tabata un di e binti muchanan ei. Ken tabata bo coachnan ora bo bai tryout? Ku bo ta kòrda? Sí. Pasobra mi ke tende. Mi tabata hunga pa e stichting, dus mi ta tin Jennifer van der Zande tabata mi coach di e regio Zuid-Holland. Anto sí, ku ne mi a hunga hopi, ku Shomaira tabata mi coach eventjes tambe, Franca. Pero ya, si, seka nan mi a hunga e na e momento ei. Anto despues mi a kuminsá ku coach Ann, anto asina nos a sigui bai. En den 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 Jong Oranje. Jong Oranje, si. Einan en. Si, 13 aña. En a haña bo ke men di, pasobra Ann ta den e staf di coaching, di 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 scouting, sorry, di nan scout bo, e ta den esei. Despues ku bo a bai Ann pa. Pa Jong Oranje. Bo a bai Oranje. Groot Oranje. Ken a hiba bo Groot Oranje? Juni Francisca. Juni Francisca. Esei ta kasá ku mi ruman muhé. Anyhow, e tambe mi ta tine ki den nan. Ke men di awor ki mi tine e pùzel kompleto. Oké. Anto riba bai mundial òf bo no a bai mundial? Mi a bai mundial, si. Na esun na Korea. Canada. Of ah Canada. Nos a bai Canada prome. Sè, bo a bai Canada. Bo a bai tur dos e ora ei? Si. Ok. Ma esun in Canada ei no, esei tabata super bon. Bo sa Si, no, nos a ya sali no di kuater. ku mi por a yega, pero mi mi ruman ta tene mi na altura kada momento. Anto e di ku mi, Rey, Juni a bai ku un mucha muhé di Boneiru, Charles. Mira aki! Nan ta loko kuné na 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 Canada, Merka, Merka gust'é. Ok, bo a presta bon e momento ei, ki posishon bo a hunga? Ku coach Juni mi a hunga hopi outfield. Hopi outfield? Sí. Ya, ya, ya. Mi tin hende mas grandi ku mi, dilanti mi, anto na es momento mi no por a fulfill e posishon. Cual ta ok, enton mi tabata hopi yong, mi kisas mi tin dieseis aña, enton mi tabata e hungador di mas yong pa bai cu seleccion di Hulanda na e momento ey. Dus ya, no tabata masha erg, dus e momentonan kela duna mi, mi a hunga den outfield. Pasobra N ta bisa mi cu bo ta un utility player, ke men di bo por haci tur e nuebe posicionnan? Bo por picha tambe? No, no, no. Picha si bo por picha? No, Ey no. no, ma picha ta sui mas dificil, of no? Eynan nos ta para. Eynan, eynan. Mi por, por ta mi por si, pero gewoon nunca mi no a por ben. Pero si bo por tau pa hacié cu bo ta un Si, por utility ta mi player, bo por. ta hacié. Si, por ta mi por si, pero nunca mi no a purba hacié, dus mi no. Catcher tambe bo por Si, mi haci. por catcher. Ya, Si. ya. Bo ta domina e spel completo Si. unda cu bo ta. Si. Bo sa bo trabou. Mi sa mi trabou. Esey ta hopi bon, esey ta hopi bon. Ok, esey tabata Canada. Ora ku boso kaba un e mundial, einan bo bai Merka òf hopi despues? No, nos a kaba un e mundial enton mi ke sa dos luna despues mi a bai Merka. Esei. Pa skol. Riba, ah, pa skol. Si. College. Si. Aha, anto kon a bai einanan? Mi prome aña ta of mi prome semester tabata un struggle pero ya gewoon e cambio. Ya, ya. Ento despues a bai a bai basta bon cu school y cu softball tur dos a bai hopi bon. Si. Ma aina nan ki laat bisa bon e nan laat bisa con haltu bo a yega cu kico tabata bo experiencia di mas dushi cu ta tin? Wel mi a hunga mi a cuminsa na un junior college. Enton nos a tin un den mihó junior college nan den Florida. Ah, na Florida? Sí. Mi a kuminsá na junior college na Florida, enton nos ta tin un team basta fuerte, basta bon ku tabata kompetí den un grupo basta bon. Einanan ora mi bai junior college nos no a hal mashá. Despues mi a kambia bai Baltimore. Mi a bai un university pa tres aña mas. Anto na university si mi lastu aña nos a mi ke sa nos a gana tur kos, nos a gana conference, anto nos por a bai e Women's World Series pa wak kon leu nos por yega. Bo bai esei? Si. Of anto. Kon leu boso yega? Nos no a yega masha leu, paso ya nos tabata un D1 school si, pero un school un school un tiki chikitu. Anto ya nos mester hunga kontra Oklahoma ke skol nei. Oklahoma ta tremendo, mi sa, hopi haltu nan ta. Awel nos a hunga kontra nan, anto ya, ora bo no ta yega masha leu, pero gewoon pa e experience nos a yega leu. Oké, bo ta bai ora bo yega. Bo ta bisa bo hunga kontra Oklahoma nan aki ta teamnan kruel, mi sa nan ta hopi haltu. Un kos si mi no sa, e muchanan ta nan tambe ta college of nan ta nan ta profeshonal? No, tur hende ta den college ora. Tur hende ta den college. Si, bo no mag si ta profeshonal ora bo ta hunga na skol. Ya, ya. Te ora bo kaba skol e ora ei pas bo por bira profeshonal. Bo haña un oferta pa bira profeshonal? Na Merka? Na Merka. No. No, jammer, No, jammer. na Merka no. Ok. Bo ta bisa bo bai universidat na Baltimore. Kiko bo a studia einanan? Mi a studia accounting ku business management. Ah, ya, ya, Dus ya, ya. mi a hal mi ku nan. Awor aki mi tin, bo sa mi ta ex of te ainda docente, mi ta docente na Maria Dal. Ora bo subi tereno di onderwijs mi ta gusta masha. Dus e tin e tin te maken toch ku formashon di hende. Dus bisa deporte, pero e parti ei tambe ta un parti hopi interesante pa nos hobennan sa natural. Bo ora ku bo ta studia na Baltimore na Merka, tin bo ta sinti tin un diferensha entre Merka ku Hulanda den estudio? Paso kon ku bai bin podisé bo no a bai dje halte ei na Hulanda, pero bo sa si mas of ménos bo por kompará un tiki òf e ta duru pa bo Mi ta kompará? kere ku e skol na Hulanda tòg tòg ta mas mihó ku na Merka, pero mi ta kere gewoon het feit ku nos tin nos skol ku nos spòrt e ta hasi bo mas disipliná si. Pasobra bo tin ku keep up bo gradesnan pa bo por hunga. Si bo tin manera un GPA di dos, bo no tin mag di hunga. Dus tòg bo mester hal manera un ochenta and above pa bo keda hunga. Anto si no bo por sinta banki pero ya no ta p'esei bo a bini. Dus nan ta kita bo scholarship, ke tipi kuné. Dus bo tin ku presta na skol promé in orde pa bo subi vèlt. Dus ya. Esei ta hacié difícil. Ok, bo tin scholarship, bo haña scholarship, bo a studia na Merca, bo a haal bo diploma. Merca no ta exigí bo bisa bo, ok, mi a na bo un scholarship pasobra ta nan ta paga tur cos. Banda di e weganan cu bo ta hunga pa nan, nan ta ofrece bo bisa bo tene ki sin trabou pa bo? No. No? Nan ta prefera Tuma hende mericano pero si nan no por nan ta tuma nan ta tuma hende djafó. Ok ok anto e ora ei dus einan bo ba bin Hulanda. Si. Kon bo ora bo a bin bek Hulanda e ora bo a kuminsa kai den bo selekshonnan of Mi tabata tei kaba durante pero na mi a Mer tuma un break. Si ah ok bo a tuma un break. Si. Ok anto bo a bin Hulanda. Kon pisa of kon bo pisa bo diploma merikano tabata konta? Mi no sa pasobra mi no a traha ainda. Bo no a traha na Hulanda? No, softball Ok, softball ta mi so. trabou. Ok, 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 ok. Ah, bo bira profesional na Hulanda no? Si. Awe asi, Si. ke men dia ta bai bon. Ya. Bo ta train tur dia, hopi. Den den winter tur ora. Nos ta train tur ora. Tur ora. Cuatro bia pa siman, anto zaterdag cu zondag nos ta hunga wega. Tin wega, dobbel, dobbel header. Si. Ya, ya, ya. Djasaba of djadomingo? Tin bia Of tur dos? Tur dos. Tur dos. Si, depende. Na, ke men di bo ta hunga landelijk e ora ei. Si. Pa ken bo hunga e ora ei na Hulanda ora bo a bin bek? Ora mi a bin bek mi a hunga pa Pirates prome na Amsterdam. Anto despues di un aña mi a kambia bai Neptunus na Rotterdam mes, dus mas serka di kas. Neptunus. Anto awor aki mi ta hungando pa Neptunus gewoon. Ke men di awor aki bo tin winterstop, bo bin di bo bin biba Boneiru, super bon. Mi ta biba mitar mitar. Mitar mitar. Si, mitar mitar. Manera chino. Si, ora bira friu mi ta bin kas. Mitar mitar. Si, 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 si. Ya, ya, ya. Anyhow, E ora ei ki ta pasa ku awor aki bo ta na Boneiru? Sí. Bo ta prepará, bo ta preparando, bo ta prepará, konta nos un tiki di bo bida di training etcetera na Boneiru. Wèl ora mi bin Boneiru, mi promé lunanan ku mi ta aki mi ta tuma kon un break di softball, pasobra nos ta bai henter aña, dus mi ta tuma ègt eventjes un break. Pero den e break kòrtik ei sí mi ta keda den gym ku Alison. Anto e ta zorg pa mi, bo sa, nos traha riba e kosnan chikitu ku mester wòrdu di fix òf ku nos a ripará ku nos mester fix. Anto, ya, ban di yanüari nei mi ta kuminsá ègt focus riba sòftbòl atrobe. Ya, ya. Sí. Ke men di awor aki ku tin un turnooi na Boneiru, bo ku nan pidi bo, bo ta hunge òf bo ta bisa no? Depende ki sort di turnooi. Si ta manera un slow pitch mi no ta hunge. Ah ya, bo oh bo aki na mi tambe tin e koe ku mi tin problema ku slow pitch. Mi no tin problema ku slow pitch pero e ta bai ta manera slow pitch tòg kon ku bai bin e ta un tiki peligroso enton si algu pasa mi. Si, i e ta saka bo for e control tambe. Si. Den bateo vooral. Si. Bo komprendé? Bo di si den bati e bala filia e ta keda mes kon, pero den picheo si bo ta bo tin wara wara awor bo kustumá wara wara ora bo bai fast pitch ata e bala ta bai picho bek. Mi ta kere hunga ku kon yama kon yama nan Rincon Diamonds mi ta kere hunga pero nan a para tur e weganan pero esei ta modified. Dus tòg tin un tiki speed right dje ku mi no mester wara hopi pero si ta slow pitch mes mi no ta partisipá. Pero pero un kos un kos wak pa bo keda den konditsi di laga nos bisa den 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 ritmo mi ta kere ku esa ku ta ami ta un manager mi ta mi ta pidi bo kai sigur pero mi ta laga bo filia so por ehemplo laga bo traina primera laga bo traina tersera anto e bateo Nos ta bute un banda. Tòg no, paso si mi a mira en ta ripará ku tin hopi bon hungadó na Boneiru. Pero si algu pasa mi, pasobra un hende a dal mi ku bala, e ora ami tin ku answer na Hulanda kiko a pasa mi, pasobra slow pitch no ta den ako. Dus tòg. Ma awor ku ta fast pitch si? Mi mi por pidi permit, pero mi no por yega hunga bisa ok mi ta bai. Ke men di awor aki Damisha ta un prof. Sí. Un prof. Sí. Anto e ora ei bo bo mester pidi permit den tur tur kos, tur kos pa bo por hunga akinan. Sí. Bo a komprende ku Kòrsou a pidi bo tambe, bo a bai? Sí, mi a bai. Anto pa Pichingolo? No, no, no. No, ami ta puntra no. No, pa Swax. Pa Swax, Sí. ok. Anto nos a gana. Ay, wa, bo ta mane, mi no sa, ma bo ta bisa ke mane bo tin un problema ku Pichingolo. No, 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 esei si no. Mi gusta tur hende ku ta hunga pa Pichingolo, mi mihó amiga ta hunga pa Pichingolo. Pero ami no ta bai hunga pichi gol. Ya, mi a comprende, mi a comprende. Swax, mi a cuminsa na Swax en nan mi ta keda. Ah, ya, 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 bo ta bon kende nan di Swax. Si. Ok, bo sa kico ta dushi? Gana e miyon. Ami gusta koe, ora cu bo tende bo ta Ala, bon, p'esei. abo mi ke gana, E mi cos ke, ei. e otro nan, ya, natural bo ta gana nan cu bo ta hunga pa un campeonato, pero esun cu ta bon, bo ta haci tur bo esfuerzo. Conta cu e. Mi ke pa bo konta nos un tiki de disiplina. So, Anna bisa bo tin un disiplina total. Sí. Ya. Kon esei ta bai? Kon bo ta hañ'é? Kon, kon, kon bo ta sintié? Etcetera. Ami ta kere personalmente bo mester tin e den bo. Si bo no tin e, e no ta bin nunka mas. Ya, ya. Si bo ta hende ku ta lazy, bo ta lazy gewoon and it is what it is. Pa, sí. Pero semper. Mi ta kere bai un gran merka semper, mi ta kere yega na e nivel di mas alto ku tin di softball. Por ta merka ta un tiki te hoog geschoten pa mi, and that's fine. Pero pa Hulanda mi ta un de mihó hungadónan, ento mi ta disipliná genoeg pa mi para tras esei tambe. Dus e mester den bo. Si un team di merka yega seka bo, Pidi bo pa bo un temporada, dos temporada, esei ta depende, mi no sa, bo ta, bo ta tum'é? 100%. 100%. Sin pensa. Mesora. Mesora. No, no, ke men di, mi ta spera un, un, un team mericano yega serka bo. Mi tambe. Un dia mi ta, mi ta bid pa bo, mi ta duim pa bo Mi pa tambe e ta duim yega. pa mi mes. Bo No, pero comprende? mi tin e Ma pero support na, system, un, dus awor ami e por bo, haci. den kuminsamentu bo a bisa Ku bo no ta sa mes ku e schoutennan tabata bezig ta mira bo ke kon ei. No. Por ta tin amerikanonan tambe ta wak. Mi ta spera. Si. Nan mester wak mi un Si. dia. Mi no a yega mi pik ainda, dus mi ta kere Ya. ku mi por yega si, pero Si, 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 si. mi mester den momento. Enton No, no a yega ainda, pero e no, ta mi bin ta, si. mi ta haña hopi great wak. Esaki mi ta haña great pasobra hopi bia nos. Na Boneiru masha poko nos sa di nos deportistanan, nos atletanan ku laga nos bisa a bai for di Boneiru, destaká aya afonan. Anto wak ku ta futbòl tur hende sa. Pero e otro deportenan manera awor nos ta tin e tunuel, nos awor aki mi tin bo, asina mi ta buska tur e laga nos bisa esunnan den deportenan ku te laga nos bisa deporte ku tur hende ta papia di dje futbòl futbòl futbòl. Bo ta komprende? No, mi gusta futbòl si, pero mi gusta mi sòftbòl, beisbòl tambe masha hopi mes. Dus E ora ei, verder na Boneiru bo ta kuida bo kurpa, kon ta ku bo kuminda akinana? Ke mende kon bo ta kome? Bo ta kome nos nos kosnan krioyo òf bo ta bisa no mi tin mantené mi Mi tin gana di kome nos kos krioyonan pero mi tin un meal plan. Anto dor ku mi ta den gym awor aki tres bia pa siman mi tin ku stick n'e meal plan ei anto si no mi no ta mira resultado. Dus awor aki mi no por pero si mi tabata por. Echt mi ke. Bo Come gusta nos bo comida kona. crioyo si. Candy, awor aki kon kon bo ta come? Laga e oyente pa despues bo a splica. Bon. Oyente, bo ta bon tardi, bo ta den aire. Rey y tambe na e vrouw cu ta bo dilanti ey. Un bon dia, Bon tardi. Anisha. Bon tardi. Bon tardi. Fabien. Danki. Bo ta yu di Boneiru? Si. Si. Korekto, es ta bon. Lokual ku mi gusta, pasobra nos hubentutnan ta bai i bo demostrá ku bo ta bini bèk pa bo bin yuda nos. Sí. Mi ta deseá bo tur tur kos bon i mirando na bo sistema so ku bo ta papia, anto mi mi ta sinti kaba ku bo tin amor pa bo deporte y pa bo trabou. Hopi. Masha masha Fabien. Danki. Iwi masha masha danki Iwi tremendo un un pida mas chikito asina aki no ok un pida chikito si Damisha con con ta cu bo manera di come awor ke koke mi ke pa nos hobennan no nan cu ke bira Laga nos a profesional of bira riba un nivel nan sa con bo patronchi di come ta. Well, awor aki mi tin mi ke sa seis baki chikito asina aki. Si. Anto mi ta cuminsa come shete ora anto mi tin cu stop di come seis ora. Te siguiente dia shete ora atrobe. Ya, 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 ya. Anto tur baki ya of galiña, seta galiña, tuna, algo cu komkommer ke tipico nei, pero nada di vet, nada. Nada di pork chop cu spare ribs cu No, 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 no. Anke nan ta dushi. Awor ta dushi, pero no. Awor aki no. Mi, awel, laga mi stop pa mi no dau mas gana. Pero Anyhow, Damisha, ey, mi ta haña tremendo ku bo ta tei i mi ta sigui vòlg bo pasobra via Mayela, Johnny, di mes Ann, mi ta haña informashonnan konstant i hopi hopi éksito mi yu, ojalá Merka gara bo un dia pa bo bai hunga na Merka i un pregunta chikitu asina aki pa nos terminá, mayoria bia e futbalistanan di otro un pais laga nos bisa ku na Spaña na Hulanda whatever ora ku nan gana un wega o sali kampeon nan ta hisa nan bandera na e luga es un bandera un bandera di Brazil den Real Madrid un bandera di Hulanda den Barcelona etcetera abo bo tin bo bandera di Boneiru Semper. Semper bo tin bo bandera di Boneiru Semper Patras di bandera mi mama ta sinta ku mi welanan. Si nos bo tin ku kuminsa manda video pa mi di bo. Tin hopi video Si ku mi mi ke men di bandera. esunnan ku pasa so mi miraba yun bia ku ne bandera di Boneiru. Semper e bandera ta ei. Si semper mi miraba na bate esei mi a di Mayel na bate No, net no, den no. fildeo Nos a traha net pa video pa dia di koriento. Boneiru nos a traha video. Awel, Tantu bia. bo tin ku laga mi sa e website. Bon. Bon? Si. Ok, esei mi ke haña pa mi por sigui bo. Pasobra mi ta haña hopi great i ora mi papia di bo mi nos por buta tambe riba riba televishon. Bo komo ne? Si. Ok, dan mi shor e éksito. Danki. Mane Iwe bisa bo hopi bon. Mi ta kere ku tur hende a gusta ku nan a sera konosí ku bo. Masha masha danki mi yu. Danki. Te aki, te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winklaar. Gente, awe mi tin ku bisa ku Omiras ta ku fakansi, pero tòg nos ta bisa ku bosnan ku nan ta ku fakansi pa boso sa pa boso no kore bai bai kai den duru einanan. Dus Omiras, Omiras su nòmber mester sigui zona tòg pasobra e ta un sponsor, anto esei ta e partisipashon awe di Omiras. Awor aki e dianan aki no tin e batata ku spinasi, e ora ei wak ya, laga nos spera wara nan despues un siman nan ta bek. Punta Blanco Chicken Farm si t'ei, dikon Punta Bando Punta Blanco Chicken Farm t'ei? Paso e galiñanan por bai ku fakansi. Nunka, nos mester sigui kome. Hende ta bai ku vakansi, pero bon bo bisa bo ta stòp di kome. Ke men di e kos ei ta un kos masha fefel. Bo stòp di kome, bo mes sa unda bo tin bai. Popòi Flamingo tin vina ei, bo tin bai skonde bo kadaver. Oke? Dus, Punta Blanco Chicken Farm, e tin tres galiña. Win tin tres galiña pa solamente dies dòler. Yama Win, yama Win, bo ta mira kon. Bo ta haña bo galiña masha fásil, bo por stoba, bo por traha salada ke pechu di galiña, bo por bo por hasi tur kos, hasa, barbecue, etcetera, etcetera. I train kome paso e e invitado di mi wes ta bisa ta kome galiña, tuna, etcetera. Dus prepará e galiñanan pa boso kome galiña pasobra e ta hopi gezond. E ora ei ku bo no ta hasi deporte me bo kurpa ta keda gezond tòg. Win bo ta hañ'é na number telefon plus sinku dos bia nuebe tres bia shete sinkuenta dies dos. Santi tambe ta huntu ku nos. Ai Santi, e e e e brasa ta hasi e tin manera stress, e garganta tin stress, skouderblad tin stress, Hesus sea mi beli pia tin stress. Ai Joe, Nada no ta problema shon, nada no ta problema seca Santi. Santi Rainwall Spa and Body Care e ta situa na Kaya Amsterdam 29, ta habri for di ocho or di mainta te cu ocho or di anochi pa pa ricibi bo mansashi bo tin cu bel Santi. Anto na dado momento e. Ne tin e e pedicure, e manicure, tur e curnan ei. Bo ta drenta seca Santi no manera un carawachi bo ta sali manera un limousine rumannan. Ke men di, mira aki, ora bo sali ei no bo pai ta bisao, e e, danki Joe bo bai seca Santi, danki pa Santi cu bo ta Ku bo ta cute asin'ei. Bo komprendé? Dus bo por yama Santi na telefon di number di telefon shete ocho kuater, dies kuarenta i kuater. Santi t'ei pa sirbi bo. Danki te mañan ku Dios ke ku no kolega Renny Winklaar. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku 20 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendex, tayo, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente.